Sözlerimde jet, nakti jetkizimdir. Neki? Stalin portretin al kel, mında men ayağıma. Bastır men aldıma. Stalin portretin al kel. Sen Stalin'a tamın bana adamdan. Men ne sorayım? Stalin'a tamın bana adam. Tamın altına dolaptığına öldürer. Tabasın or, tamın. Öldür seni. Öldür men verirken. Şapalar ki öldürken. Сука, блядь. Давайте, сука. Ловите его, пидоры. Карасаться, блядь. Пустите. Уйдите со своих вас, блядь. Ладно, я сдохну. Ну и что? Вы будете убивать во всех? Какая разница? Да пусть нас тогда сейчас всех завалят здесь, я согласна тоже. Давайте, я вам предлагаю, можете нас застрелить здесь. Стреляйте в нас. Қарғысатсын қазақтан садаға кетіндер бәрің. Бәрің кеп қалар. Өз қазағын жеп отырған. Вы сегодня можете что-то сказать. Завтра да они только могут сказать, что мы незаконно здесь стоим. Все. Вот это его, Сов. Да, мы незаконно дышим, незаконно живем. Так видео жилите, я без интернета, шапалах, Астана без маски, бывшая активистка, анти-ДВК, не шатушрарасындар, я? Не трогай ее, плюс она, блядь. Убийцы! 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 Предатели! Предатели, ебаные, блядь! Всех, сука, их, блядь, записывай. Не трогайте ее! Только и можете, сабыр, сабыр. Мы здесь незаконно стоим. Мы здесь незаконно дышим. Шулаймас. Барндарсы тогда отдельно встаньте и все. Да мы с женщиной сами давайте встанем. Сандар, жетеді. Мені да. Жететнеге жам болады менің балапаным. Балапаным менің гүл-гүл-гүл. Давайте женщину отдельно вставим. Мужики, идите туда. Стойте спокойно. Мы сами будем с женщиной стоять. Не надо, не надо. Стали на портрет. Ну что они нас успокаивают?
Пусть не успокаивают нас. Кеше осы біз үшін Осман батырларымыз, Осман батырымыз осы ұлан байтақ жерін кешіп тастап кетті. Қазақ мұнанып мүмкіндігінде мақтанасыңдар, ауыз толтырып. Я, жүзі болды өліп атқаныңдар, қазақтар, азақ қалдық. Я, қашан тірілесіңдер, я, мақаулар, я, маубастар, я. Я, кішкентай бала шағамызға дейін өлтіріп атыр, я. Сендер нелері кірген жоқ па? Бүгін аяқ қол бізден кетіп, жеңіл ел біледі. Қоян қазақ, көтеріл. Я, 14-ті біреуін қамай шығыңдар. Үкіметке ұлтиматум қоямыз. Бәрі Назарбаевтың қолында. Сталиннің репрессиясы, Сталиннің репрессиясы. Портреті тұр, соны көрсетсін бізге. Ең негізі азаттық. Азаттық сендер неге үндемейсіңдер? Биліктің адамысыңдар сендер. Бетке айтам, жарсын бұғып, саусақтарын іштеріне сақтайсыңдар. Шеңге сындырған жоқсың жоқсыңдар. Ылғай биліктің адамдарысыңдар. Қорқатқандардың барлығын бала шағасына тиісті, бала шағасымен қорқытады. Я бір қазақ халқы біз қорықпаймыз. Бірақ қорқатындар бұғып жатыңдар. Өліңдер, етен Қытай керек. Басқа мемлекеттер әні жалаң бұттарымен бізді мазақ қып бітірді. Мазақ болып жатырмыз жалаң бұттарымен туыңды таптап атыр. А сендер жатсыңдар түнде бір күнгі нандарыңа, қарындарыңның тоқтықтарына мәз болып. Жүрсіңдер, активистер ғана байқұстар шыңдайтын. Сендер неге ұйықтайсыңдар қазақ халқы? Активистерді бәрінде отырғызды. Болды. Всех посадили. 14 жыл болды Арон Атабек. Неде жатыр? Тарқапаста жатыр. Денсаулығынан айырылып. Я, 14-ті дәрігерден бөлектен бес шығындар. Ұлтиматум қоямыз үкіметке. Жетеді осы есіргендер. Ешқандай ДВК Аблязов. Мен осы сізге айтамын. Мына билікке таласып отырған неше түрлі күштерге бізді ары тартып, бері тартып, міне ортаға жүгіріп міне шетімізден қырып жатыр. Бірі бөлінбей, бірігіп, активистер бір бірінің етін жемей, бірігіңдер. Бүгін тағы жоқсыңдар, 14 күні шығыңдар. Дулат ағаділдің баласы өлді міне. Қан төгуге мен керек болса, қан төгуге де дайынмын. По какой причине нас снимаете, а? Мы вам не даем разрешения. Не снимайте. Не снимайте, я вам говорю. Сам знаешь, тогда не стой здесь. Не стой здесь. Нет. Хайырдермен. Кет! Уйди! Кет! Санаға кеткір қазақтан ит! Қалғыбас ит! Шакал, мал! Ишара! Ага. Никто, если кто не может что-то сказать, лучше молчите, не надо. Все же, убивают уже, что еще? Кой! Да, мы кой, мы бараны, все! Мы бараны! Нас убивают! Дулат, Дулат болсын. Дулат айтқан менің жерімде, мен митингқа не үшін көтермей, ол бәрібір құсабы бөлетін еді. Ал ұлына кеткені ол да белгі. Көшеге шықпасаңдар, алат болмасаңдар, ертеңгі күніміз мүлдем қараңғы. Дулаттың кегі үшін шығыңдар демей, ең құрмаса үйде отырған балаларың үшін шығыңдаршы қазақтар. Қалай үйде бейғам отырасыңдар? Бейғам қалай отырасыңдар? Міне қаршадай бала әкесінен айырылды. Алтын баланы әкеп дүниеге өсіріп сондай. Өтіңдерші, шығыңдаршы қазақтар. Еліктер қайдасыңдар? Ана қырғыздар жартымын не айдап тастады.
режим бар билігін қанша адамды өлтірсе де неге осындай шырылдап аналардың дауысын естімейсіңдер қазақтың жігіттері намыстарын боса шығыңдар деп сұрап көріп отырмай тіптім менің қайтарыңдаршы мына балапанды балапанды Кезек кезек прокуратураға не талап қояйық? Ой, девочки, прокуратура, это вот все, это их схема. Что мы сделаем в этой прокуратуре? Мы что делаем? Будем стоять Они уже мертвые, как Сахиб Галиевна сказала. Только народ может все решить. Халык сендер қолдарында, халык сендерден сұраймыз, айналайында. Да все знают, Масанчи 55. Халқым айналайын, сендердің қолдарында тек қана ешқандай шетел де. Да, конечно, это неплохо. Пожалуйста, придите. Посадьте 55, пожалуйста. Не улыбся Каупсы комитетный иттеры не тұрсындар. Назарбаевтын Каупсызы комитеты сіндер. Назарбаевтын Каупсызы комитеты. Кет! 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 Слышите, кет! Бізге не тұрсын! Не тұрсын! Не тұрсын! Не қиын бұда істе бақша тауып, нанды тауып, арам тамақпен бала шағанда сырдысын ба? Арам, арам салы, арам ақша, арам ақша, балаларым арам ақшаны жеген, арам, арам тамақтар, балаларын арам тамақ, балаларын арам тамақ, өздерін арам тамақсындар, қалай тыныш ұйықтайсындар, қалай балаларын ұйықтатасындар, қалай тыныш сүйесіндер, қалай бетін сүйесіндер, қалай бетін сүйесіндер, біреудің баласы өліп жатқанда өздерінің балаларын қалай бетінен сүйесіндер. Ұятсыздар, ұятсыздар, ұлттық қауіпсіздік комитеті кімге жұмыс істейсіңдер? Кімге жұмыс істейсіңдер? Халыққа ма? Халықтың қауіпсіздік комитеті. Халықтың, сен менің қауіпсіздігім үшін жауап беру керексің. Менің қауіпсіздігім. Сендер бір Назарбаевтың қауіпсіздігі, бір Масимов, бір Жаман Масимов. Масимов, Масимов, командуй нас. Ничего, уберем. Я вам ничего не делала. Назарбаев, Калмар, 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 не берите. Вы же также нас снимаете.